Syenna, Sidna Ɛisa yezger lebḥer n Jlili, iwumi qqaren daɣen lebḥer n Tiberyas. Aṭas n yimdanen i yeddan yid-s mi walan yesseḥlay imuḍan. Daymi Sidna Ɛisa yuli ɣer wedrar ad innejmaɛ d inelmaden-is. Lɛid n At Isṛayil umi qqaren Tafaska n yizimer n leslak tqerreb-d. Akken i iwala lɣaci itteddu-d ɣur-s, Sidna Ɛisa yenṭeq yenna i Filbas: "Ansi ara d-naɣ aɣrum i wannect-agi n lɣaci?" Yesteqsa-t kan iwakken ad iẓer d acu ara s-d-yini, axaṭer netta yeẓra yakan d acu ara yexdem. Filbas yerra-yas: "A Sidi, ur d-keffunt ara 200,000 iwakken mkul yiwen deg-sen ad s-d-iṣaḥ ciṭuḥ n weɣrum." Andaryus, gma-s n Semɛun Buṭrus, yellan seg inelmaden, yenṭeq ɣer Sidna Ɛisa, yenna-yas: "Yella dagi yiwen n weqcic, yesɛa xemsa n teḥbulin n weɣrum n temẓin akked sin iselman. Lameɛna d acu ara d-xedmen i wannect-agi n lɣaci?" Sidna Ɛisa isendeh-iten ad sɣimen lɣaci. Deg umkan-nni yeqwa leḥcic. Lɣaci yeqqim ɣer lqaɛa, ad ilin azal n 5000 n yergazen. Sidna Ɛisa yeddem-d tiḥbulin-nni n weɣrum, yeḥmed Ṛebbi, icekkeṛ-it, ifreq-itent i lɣaci yeqqimen ɣef leḥcic. Yefreq-asen daɣen iselman-nni, ččan akk armi ṛwan. Mi ččan ṛwan, Sidna Ɛisa iluɛa inelmaden-is, yenna-yasen: "Jemɛet-d ayen i d-yeqqimen akken ur ixeṣṣer ula d acemma." Ayen i d-yegran si xemsa n teḥbulin-nni n weɣrum n temẓin, jemɛen-t-id, ččuren yis 12 iḍellaɛen. Lɣaci-nni, mi walan lberhan-agi n Sidna Ɛisa, ttɛeggiḍen qqaren: "Mebla ccek argaz-agi, d netta i d nnbi-nni i ilaqen ad d-yas ɣer ddunit." Sidna Ɛisa, mi yeẓra lɣaci bɣan ad t-rren d agellid fell-asen, iḍerref iman-is, yuli ɣer wedrar. Mi yeɣli yiṭij, inelmaden-is uɣalen ṣubben ɣer rrif n lebḥer. Rekben taflukt, ad zegren ɣer ugemmaḍ, ɣer Kafernaḥum. Yeɣli-d yakan ṭṭlam. Sidna Ɛisa werɛad yelḥiq ɣur-sen. Yekker-d yiwen waḍu iǧehden, lebḥer yerwi. Inelmaden-is yuɣ-iten lḥal wwḍen ɣer tlemmast n lebḥer. Walan Sidna Ɛisa iteddu-d ɣur-sen, ileḥḥu ɣef uḍar sufella n waman. Mi yeqreb ɣer teflukt-nsen, xelɛen. Sidna Ɛisa yenna-yasen: "Ur ttagadet ara, d nekk." Bɣan ad t-srekben yid-sen di teflukt, meɛna ufan-d iman-nsen wwḍen ɣer umkan anda tteddun. Azekka-nni, lɣaci yeqqimen agemmaḍ i lebḥer, wwin-d s lexbar belli anagar yiwet n teflukt i yellan dinna. Yerna Sidna Ɛisa ur yeddi ara d inelmaden-is mi ruḥen di teflukt. Dɣa tiflukin nniḍen i d-yusan si temdint n Tiberyas, wwḍent-d ɣer umkan-nni anda akken i sen-yebḍa Sidna Ɛisa aɣrum mi yeḥmed Ṛebbi. Mi walan lɣaci ulac dinna Sidna Ɛisa akked inelmaden-is, rekben tiflukin, zegren ɣer Kafernaḥum ad qellben fell-as. Mi t-ufan dinna, nnan-as: "A Sidi, melmi i d-tusiḍ ɣer dagi?" Sidna Ɛisa yerra-yasen: "A wen-iniɣ tidet, imi teččam aɣrum armi teṛwam i tettqellibem fell-i. Mačči imi tfehmem lberhanat-iw. Ur ttḥebbiret ara ɣef iɛebbaḍen-nwen, ḥebbret ɣef tudert yettdumun i dayem. Tudert-agi d Mmi-s n bunadem ara wen-tt-id-ifken. Baba Ṛebbi yefka-yas tazmert imi t-iɛellem s ṭṭabeɛ-ines." Nnan-as: "D acu ara nexdem ihi? D acu i yettraǧu Ṛebbi deg-neɣ?" Sidna Ɛisa yenna-yasen: "Sidi Ṛebbi yettraǧu deg-wen ad tamnem s win i d-iceggeɛ." Nutni nnan-as: "Ihi d acu n lberhan ara ɣ-d-tessekneḍ akken ad namen yis-s? D acu ara txedmeḍ? Lejdud-nneɣ ččan tamana deg uneẓruf, akken yura di ccariɛa n Musa, yefka-yasen ččan aɣrum i d-yekkan seg yigenni." Dɣa Sidna Ɛisa yenna-yasen: "A wen-iniɣ tidet, mačči d nnbi Musa i wen-d-yefkan aɣrum i d-yekkan seg yigenni, lameɛna d Baba Ṛebbi. D netta i wen-d-yettaken aɣrum n ṣṣeḥ i d-ittekken seg yigenni. Axaṭer aɣrum i d-yekkan sɣur Ṛebbi, D win i d-iṣubben seg yigenni. D netta i d-yettaken tudert n ṣṣeḥ i yimdanen. Nutni nnan-as: "A Sidi, ttak-aɣ-d mkul ass seg uɣrum-agi." Sidna Ɛisa yenna-yasen: "D nekk i d aɣrum yettaken tudert. Win ara d-yasen ɣur-i, ur yettuɣal ara ad illaẓ. Win ara yamnen yis-i, ur yettuɣal ara ad iffad. Nniɣ-awen-t-id yakan, twalam yerna tugim ad tamnem. Wid akk ara yi-d-yefk Baba Ṛebbi ad d-asen ɣur-i, win ara d-yasen ɣur-i, ur t-ttarraɣ ara ɣef tewwurt. Ur d-ṣubbeɣ ara seg yigenni akken ad xedmeɣ lebɣi-w. Ṣubbeɣ-d ad xedmeɣ lebɣi n win i yi-d-iceggɛen. Win i yi-d-iceggɛen ur yebɣi ara ad yeɛreq ula d yiwen seg wid i yi-d-yefka. Lameɛna, ad ten-id-sseḥyuɣ si lmut deg wass aneggaru. D wagi i d lebɣi n Baba Ṛebbi. Kra n win yettmuqulen ɣer Mmi-s, yumen yis-s, ad yesɛu tudert n dayem, yerna ad t-id-sseḥyuɣ si lmut ass aneggaru." Lɣaci bdan smermugen gar-asen ɣef Sidna Ɛisa, imi d-yenna: "D nekk i d aɣrum i d-yekkan seg yigenni." Qqaren: "Mačči d Ɛisa mmi-s n Yusef wagi? Nessen baba-s, nessen yemma-s. Amek i yezmer ad d-yini tura: Ṣubbeɣ-d seg yigenni?" Sidna Ɛisa yenna-yasen: "Berkat asmermeg gar-awen. Ulac win i izemren ad d-yas ɣur-i ma yella mačči d Baba Ṛebbi i s-d-yessawlen. Yerna nekk ad t-id-sseḥyuɣ si lmut ass aneggaru. Akken yura deg idlisen n lanbeyya, ad lemden akk sɣur Ṛebbi. Kra n win isellen i wawal n Baba Ṛebbi, ilemden sɣur-s, ad d-yas ɣur-i. Ulac win yeẓran Baba Ṛebbi, ala win i d-yusan sɣur-s. Netta yeẓra Baba Ṛebbi. A wen-iniɣ tidet, kra n win yumnen yesɛa tudert n dayem. Axaṭer d nekk i d aɣrum i d-yettaken tudert. Ɣas akken lejdud-nwen ččan tamana deg uneẓruf, mmuten. Atan weɣrum i d-yekkan seg yigenni. Win ara yeččen seg-s, ur yettmettat ara. D nekk i d aɣrum n tudert i d-yekkan seg yigenni. Kra n win ara yeččen seg uɣrum-agi, ad yidir i dayem. Aɣrum ara d-fkeɣ d lǧetta-w, i yis ara tɛic ddunit." Mi slan At Isṛayil i wannect-agi, bdan ttemjadalen wway-ar-asen, qqaren: "Amek akka i yezmer ad ɣ-d-yefk aksum-is ad t-nečč?" Sidna Ɛisa yenna-yasen daɣen: "A wen-iniɣ tidet, ma ur teččim ara si lǧetta n Mmi-s n bunadem, ma ur teswim ara seg idammen-is, ur tettili ara deg-wen tudert. Win ara yeččen si lǧetta-w, ara yeswen seg idammen-iw, ad yesɛu tudert n dayem. Yerna ad t-id-sseḥyuɣ si lmut ass aneggaru. Axaṭer lǧetta-w d lqut n ṣṣeḥ, idammen-iw d tissit n ṣṣeḥ. Win ara yeččen si lǧetta-w, ara yeswen seg idammen-iw, ad yili deg-i, nekk ad iliɣ deg-s. Baba Ṛebbi i yi-d-iceggɛen, deg-s i tella tudert, d netta i yi-yessidiren. Akken daɣen, win ara yeččen seg-i, ad yidir yis-i. D wagi i d aɣrum i d-yekkan seg yigenni. Mačči am uɣrum-nni i ččan lejdud-nwen, nutni mmuten. Ma d win ara yeččen aɣrum-agi, ad yidir i dayem." D imeslayen-agi i d-yenna Sidna Ɛisa asmi i yesselmed di lǧameɛ n At Isṛayil di temdint n Kafernaḥum. Mi s-slan inelmaden-is, aṭas deg-sen nnan: "Imeslayen-agi weɛren, anwa i izemren ad ten-yeqbel?" Sidna Ɛisa, mi yeẓra inelmaden-is mermugen wway-ar-asen ɣef wayen i d-yenna, yenna-yasen: "Iqerḥ-iken lḥal? D acu ara tinim ihi mi ara teẓrem Mmi-s n bunadem yuɣal ɣer wanda yella di tazwara? D Ṛṛuḥ Iqedsen i d-yettaken tudert. Amdan ur yettaweḍ ɣer wacemma ma yettkel ɣef yiman-is. Imeslayen-agi i wen-d-nniɣ, d imeslayen n Ṛṛuḥ, d imeslayen n tudert. Lexṣara, llan kra gar-awen ur uminen ara." Si tazwara, Sidna Ɛisa yeẓra anwa deg-sen ur numin ara. Yeẓra daɣen anwa ara t-ixedɛen. Yenna-yasen daɣen: "Daymi i wen-d-nniɣ, ulac win i izemren ad d-yas ɣur-i ma yella mačči d Baba Ṛebbi i s-d-yessawlen." Seg imiren, aṭas i t-yeǧǧan seg yinelmaden-is, rewlen fell-as. Sidna Ɛisa yezzi ɣef 12 inelmaden-is, yenna-yasen: "Ur tebɣim ara ad tṛuḥem ula d kunwi?" Semɛun Buṭrus yerra-yas: "A Sidi, ɣer anwa ara nṛuḥ? D kečč i yesɛan imeslayen n tudert. Nekni nesɛa laman deg-k, yerna neẓra belli d kečč i d imqeddes i d-iceggeɛ Sidi Ṛebbi." Sidna Ɛisa yenna-yasen: "Mačči d nekk i ken-ixtaren di 12 yid-wen, ɣas akken yiwen gar-awen d cciṭan?" Yenna-d annect-agi ɣef Yudas, mmi-s n Semɛun n taddart n Qiryut, yiwen gar 12 inelmaden-is ara t-ixedɛen.